Aphrangsi media korte atum pini nelitum nangkachopha along nanglitum nangkachetongdun apot nelitum ahin pen nanglitum aphan chorolo lapen kardom pajirlo. Pini nangkachopha alamthe abangke lapu maiphi akehaipi pen nangpathan pon, lasi neli nangli le than-ik nang pusi choningri pon. Aphrangsi pherangke abitung aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen kardom pajirlo. Nelitum pini ladak nanglitum aphan nangkachopha alamthe abangke lapuson lo, nelitum non labangso Ronghanghem a-case, Joysing Ronghang labangso a-case aputhak si non nelitum nanglitum aphan than pakarji si ning hang. Athe pi apot ma pulote nelitum kedamtang 19 arni nelitum Chinthong dam-iklo. Hadak nelitum dam abangke hem si nelitum aphan abangke nangtoilo pusi hala arloso api apo atum abang nangchethandun-iklo. Amatsi nelitum abang ta o nanglitum si hem si dolo pulote, amatsi nelitum abang chevang-ikroklo. Lapen ako puthot nelitum 23 abang ako nelitum colony vangchunlo Ronghanghem. Hadak nelitum aphan arjulo, hala jitu nanglitum hem pen kesung kekovek a-osopi atum abangke lapuson si nangchethanlo si hem si nelitum aphan ke padotoi, lasi labangso oso aphan nelitum jitu labangso oso jitu la ningkan 13 osopi aphan labangso oso amahang kepathekji aphan mane katora dokok ta thek pusi nanglitum ahoi pen nangcherapdun asonte ba Ronghanghem ahoi pen nangcherapdun asonte pusi alanglitum abangke lapuson nelitum aphan thandun. La amatsi nelitum ta Ronghanghem dam-iklo 23 arni. Lasi Ronghanghem asor atum abangke ako alangtum abang pudunlo, nelitum abangke law and order si nelitum follow-iklo. Lasi haladak jitu hala alangtum kachingvai CWC alanglitum si halatum aphan ke handover lo lapen ke ukil atum pensi nelitum abangke chingki chethanlo pusi nangchethandun. Amatsi nelitum abangke labangso oso atum aphan abangke api aphan ba aso aphan sitame nelitum ke government alongsi law and order atengsi nelitum ke follow-iklo pusi alanglitum abangke nangchethandun. La amatsi nelitum abang ta mathalo, lapulo pulote government arideng si lelo pulote mesenpo pusi nelitum mathadam. Sitame ako pini nelitum puthot ako nelitum damthurlo 25 arni Chinthong, ako nelitum labangso kephovek a-osopi ahem nelitum humri dam-iklo. Haladak kehumridun abangke lapuson si ako nelitum nangthandun thuje, pumani atum vang amatsi oso pen labangso kephovek a-oso lapen asarpi aphan nang-ingthungdet pusi hadak atum nangthandun. Amatsi nelitum abang mathalo, parnisi pen Ronghanghem asor atum abangke nelitum ke law and order aron si nelitum follow lo. Kosonsi nangkethan, kosonsi ko komat atum si ke-en nangpikdet ma pusi nelitum abangke manghu asonsi dolo, labangso oso aphan kaling pen sitame ahokpet akangsai kelongvek nangji pusi nelitum abangke kamatha. La amatsi ako nelitum abang mathathulo 27 arni ako Ronghanghem nelitum chedamthurlo, haladak abangke alanglitum nangthandunlo, nelitum le kangthum dam kali, nelitum chinine. Labangso a-oso lapen apei aphan ta komatsi ke-en dam nelitum chinine pusi kipu. Amatsi nelitum abang ta ako mathathulo kosonsi haladak pen ta ave, lapen kita Ronghanghem asor atum ta ingthum damde, lapen Ronghanghem asor ta nelitum ke chinine pusi nangthandun. Amat nelitum abang ta laso oso te konatsi kedokoklo ma, ahem ta ave, lapen ta Ronghanghem ta ave, lapulo pulote CWC aphan ako nelitum arjuthulang pusi nelitum arju horlo. Arju horlo, CWC aphan nangthakdunthulo, nelitum along pen ke ave, non ke Boithalangso si do pusi nangthan paklardun. Amatsi nelitum ako SP sir along pen nelitum pini damsi chetongdam-iklo, sir. Lason amatsi labangso oso aphan ke kosonsi nanglitum mane pini po komatsi sir abang nangthan-iklo, lapulo pulo tangte laphan ke DNA test korivek nangpo, lalo pulote ahokpet culprit aphan mane neplongpo pusi sir atum abang ta nangthan. Amatsi nelitum mathalo, jongsi sabura si ahoklo, chikronglo pusi jail si alangli damlote, kopi apotsi labangso oso abangke mane kosonlo, ihi ta nave, ihin ta ave, lapuson dokok kopi apot ma. Lalo, lapen lake ako adunthu abangke labangso oso non ahok le do sitame daksi dolo pulote nelitum sitame chinilo pulote nelitum ta ining sampo. Sitame hadak non kedokok adim, labangso oso amahang kapathek ho jongsi mo pini pina pote komatsi risk enpo. Lalo nelitum ahin pen abangke, Women KSA ahin pen karju kangtung abangke. Si hala jitu api apo atum ta akaphere komane kopine komane atum si nangthumdet pusi nangchethan, Ronghanghem asor atum abang ta nelitum le kangthum dam kali pu. Amatsi ako aphi abangke CWC atum aphan arjudam-iklo, alangtum abang pulo Baithalangso si do pu, lasi nelitum abang ke labangso oso nahok le do sitame, ahok akangsai kelongvekji aphan lapen ke hala oso mahang apathek sitame thang kebeng kephan mate kesung kepho phedetji aphansi nelitum ahin pen nangchiningrilo. Lahelo. Amen abang e pu nangthan un-e he, alanglitum pen ta. Sitame hala pisarvek abangsi thanlo, je komane nangingthumlo pusi pu. Mane, car pen nangingthumlo, amatsi pondetlo pu, lasi nang lapu Diphu si van pu. Sitame itum ta arjuhorlo, amatsi non aphi abang, mane nelitum matha abang ke je a-oso abang, maybe Ronghang hem asor ahin pen kopine, akirap kipilo ma lason tahai bon pu ya le he. Amatsi itum ta Ronghang hem damthulo, ma alanglitum ahin pen ta chesikar dak jatlo je nelitum ke thangta mane pathai longle nelitum ke pu alam le he. Amatsi ako nelitum CWC, la Child Welfare Committee along sitame arjuhorlo. Alangli, officer in charge alangli ta sitame pachinilo je hadak ta ave. Laso oso abang itum api apo alongsi sop tekangvetlo pusi pu. Amat ke ako non abang ke yo ahem ta ave thudetlo. Anke hadak pen mane ingthum nangdet pu abang ke nelitum ta, we are also like, curious to know, you know, that komat tong kepon-e pu ya abang non abang ke si confusion lo he. Komat abang pusi van ma? Komat abang pusi van ma, labang nanglitum ta clear je. Oh, labang ke chinine-detlo. Lasi komat tong ipon-e abang chinine. We are just concerned about her safety. Nelitum abang ke laso oso abang me phone nangpo nelitum ke. La-anchot.